actualmente los niveles de detalle ya son alocados, por decirlo de alguna manera. Este tipo de base ya la tengo para, casualmente de la misma película, el Tony Stark que tiene la mano de Iron Man, tiene la que se escapa de que lo habían apresado y llama a los pedazos del suite haciendo el movimiento, qué sé yo. Pero esta base está buenísima, ¿sí? Es bien. Esta base es bien. Y lo vemos ahí con el OS-Bot. Bien grandecita, le puedes poner pilas acá.